daily mini vlog Assalamualaikum, busnya selamat hari Catima. Senin, selamat siang, ada paket asyik, yuk kita unboxingnya. Jadi kemarin nih Mami Check Out di toko Oren, Mami Check Out ini ada kardigan knit yang warna hitam. Terus Mami ambil kancingnya yang ada di pergelangan tangan juga tuh, Masya Allah. Yang kedua, paket kedua Mami beli ini ada bedak O2O yang nomor sen, nomor 4. Terus Mami ambil juga lipstick yang warna berry. Terus Mami juga ambil sunscreen OMG juga tuh, selesai. Yang ketiga, paketnya ini untuk elektronik Magico Mami Yongma di kedai karena lagi rusak ya. Makasih udah nonton ya, thank you.